Hello, welcome back to Life of a Villager. Aman etia olop din bachi na ase Lok Sabha election hobole. Aro this year sai hisab te toh aman Nagaland te bi ekta mon dia nishina ase Lok Sabha election toh. Ami khan 21 state ase, 19 lobole. First phase, second phase, third phase eneka di kena ase date hisab te. To ami khan state bi 19 te lobo. To 21 state ase, tate 102 seat ase. Tamil Nadu tu ase 39 ase, aro UP tu atta, aro Bihar tu charta, etu piche te Maharashtra tu pasta ase, aro Madhya Pradesh tu choita ase, Assam te pasta, aro Sikkim te ekta, aro Nagaland te ekta, aro Meghalaya te duita, aro Lakshadweep te ekta ase, aro etu piche te Rajasthan te 12 ase, aro Chhattisgarh te ekta, aro Uttarakhand te pasta, aro Jammu and Kashmir te ekta ase, aro Bengal te tinta, Andaman te ekta ase, aro Puducherry te ekta, aro Tripura te ekta ase, aro Arunachal te duita, Mizoram te ekta, aro Manipur te duita eneka ase. Etu piche te aro second phase tu 26 April te ase, aro etu 13 state ase, aro 89 seat ase etu. Assam te pasta ase, aro Karnataka te 14, aro Maharashtra te atta ase, aro Tripura te ekta, Bihar te pasta, aro Kerala te 20 ase, aro Manipur te ekta, aro UP te atta, Chhattisgarh te tinta ase, aro MP, Madhya Pradesh te satta, aro Rajasthan te 13, Bengal te tinta, aro Jammu Kashmir tu ekta, eneka ase. Etu 26 April te lobo. Etu piche te aro third phase tu 7 May ase etu. Etu 12 state ase, aro etu piche te 94 seat ase. Tate Assam charta, Goa duita ase, aro MP na Madhya Pradesh atta, Bengal te charta ase, Bihar te pasta, Gujarat te 26 ase, aro Maharashtra te 11, Daman and Diu te duita ase, aro Chhattisgarh te satta, Karnataka te 14, etu piche te UP te 10ta, aro Jammu Kashmir te ekta, eneka ase. Etu piche te aro 13 May, tate 10ta state ase, aro tate 96 seat thakibo. Telangana te 17 ase, aro UP te 13, Bengal te atta ase, Andhra Pradesh te ase 25, Maharashtra te 11, aro Madhya Pradesh te atta, etu piche te Bihar te pasta, Jammu and Kashmir te ekta ase, aro Odisha te charta, Jharkhand te four, eneka thakibo. Aro etu piche te 20 May na, 20 May te aro eight state thakibo, etu atta state thakibo, tate 49 seat thakibo. Bihar te pasta ase, aro Odisha te pasta, Jharkhand te tinta ase, aro UP te 14, aro Maharashtra te 13 ase, Bengal te satta, Jammu Kashmir te ekta, Ladakh te ekta, eneka ase. Aman etu jani kena rakhise koile tu bishi bhal ase. Aro etu piche te 25 May te lobo, aro etu seven state thakibo, satta state, aro etu 57 seat thakibo. Bihar te atta, Odisha te choita, Haryana te 10ta ase, aro UP te 14, Delhi te satta, Jharkhand te charta, Bengal te atta, eneka ase. Aro etu last thakibo, etu 1st June, tate atta state thakibo, aro 57 seat thakibo etu la. To Bihar te atta, Punjab te 13 ase, aro Orissa te choita, Chandigarh te ekta, eneka ase, aro Himachal te charta, Jharkhand te tinta, Bengal te noita, aro UP te 13, eneka ase. Time pra anibo, kun jitibo aro kun haribo. Kile koile this year to ekdam alag ekta hobole ase Lok Sabha election to. BJP bi iman easy nahobo India ke jitibole, aro India bi etu nishina ekdam tahan bi para tak koshish kuri ase tahan bi jitibole. To ami khan bi etu din 19 April te aman bi nijor nijor la vote right to aman bi dibole try kuri lage. Kile koile man bishi bhag, moi tu interest nai, interest nai, eneka koi thake aman. Hoile bi this year te aman para tak aman sab jai kena etu din te nijor laga kun apuni khushi pai etu ke aman vote dibo lage. To hope kuri ase aman sab jai kena vote dibo. So see you next video, okay, bye bye.